was God's grace. ଏଇଟା ହେଉଛି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଏକ ଆଶୀର୍ବାଦ। It's God's mercy. ଏଇଟା ଗୋଟେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଗୋଟେ ଦୟା। It's God's love. ଏଇଟା ହେଉଛି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ପ୍ରେମ। We are alive today. ଆଜି ଆମେ ଉପସ୍ଥିତ ହେଇଅଛୁ। Praise God. Then whatever who died, जो पुरुष सब मृत्युवरण କରୁଛନ୍ତି, God's grace was not there for them. ସେତେବେଳେ ପରମେଶ୍ୱର ସେବା ହେଇ ନଥାଏ। God's love was not for them. ସେତେବେଳେ ପରମେଶ୍ୱର ପ୍ରେମତା ନଥାଏ। No. ନାଇଁ, God loves everyone equal. ପରମେଶ୍ୱର ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସମାନତା ଭାବରେ ପ୍ରେମ କରନ୍ତି। Then why they died and we alive? ଆମ ଜୀବନରେ ଆମେ କଣ ପାଇଁ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରୁଛନ୍ତି? There is a will of God. ଏଇଟା ହେଉଛି ଗୋଟେ ପରମେଶ୍ୱରର ଅପେକ୍ଷାତ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ। He knows from the beginning to the end of the world. ପରମେଶ୍ୱର ଜାଣନ୍ତି ଆଦ୍ୟ ବିଷୟ ପୁଣି ଅନନ୍ତ କାଳର ବିଷୟ ମଧ୍ୟ ସେ ଜାଣନ୍ତି। Nobody is going to stay in this life forever. ପ୍ରାୟ ଲୋକମାନେ ଏକ ଧୈର୍ଯ୍ୟର ସହିତ ଶକ୍ତିମାନ ସହିତ ସବୁବେଳେ ଚାଲିପାରନ୍ତି ନାହିଁ। Any child born in this world, ଯୋଉ ଛୁଆଟା ଯଦି ଜଗତରେ ସୃଷ୍ଟି ହେବା ମାତ୍ରେ he is running against the death. ସେ ମୃତ୍ୟୁ ଆଡ଼କୁ ମଧ୍ୟ ସେ ସୁନିଶ୍ଚିତ ଯାଏ। Some children dies. ଛୋଟ କେତେ ଲୋକ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରନ୍ତି। Some dies in youth. ଯେତେବେଳେ ରୋଗମାନେ ମଧ୍ୟ କେତେ ବଞ୍ଚନ୍ତି। Some die in middle age. କେତେ ଲୋକମାନେ ମଧ୍ୟସ୍ଥ ଭାବରେ ରୁହନ୍ତି। Some die in old age. ଯେତେବେଳେ ଲୋକମାନେ ସମସ୍ତ ବିଷୟକୁ ସେ ଅପେକ୍ଷା ଭାବରେ ସେବା କରୁଛନ୍ତି। So God has made this sovereign plan. ବଞ୍ଚିବା ପାଇଁ ପରମେଶ୍ୱର ସମସ୍ତଙ୍କର ସମୟ ଦେଇଛନ୍ତି। Man or woman born in this world, they will die. ସ୍ତ୍ରୀ ହଉ କିମ୍ବା ପୁରୁଷ ହଉ ମରିବାକୁ ସୁନିଶ୍ଚିତ ଏଇଟା ଏହା ନିଶ୍ଚୟ ସୁନିଶ୍ଚିତ। It's all in God's hand. ଏଇଟା ସବୁ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ହସ୍ତରେ ଆଶୀର୍ବାଦ ହେଉଛି। We live because of His mercy. ଆମେ ପରମେଶ୍ୱର କେବଳ ଦୟା ସହିତ ଆମେ ବଞ୍ଚି ଅଛୁ। Same way we heard about the testimony of my wife. ସେ ପରିସ୍ଥିତି ମୋ ସ୍ତ୍ରୀକୁ ମଧ୍ୟ ଘଟିଥିଲା। It was homeless. ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆମ ପାଇଁ ଗୋଟେ ବହୁତ ବିପଦମଜନକ ଥିଲା। No place in hospitals. ସେ ଜାଗାର ମଧ୍ୟ ବହୁତ ଜଟିଳ ଥିଲା। Even if you get admitted, no guarantee you will come back. ସେତେବେଳେ ଯେ ଆଡମିଟ୍ ଥିଲେ ସେମାନେ ବଞ୍ଚିବାର କୌଣସି ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ନଥିଲା। ପୁଣି ବଞ୍ଚିକି ଫେରିବାର ଘର ମଧ୍ୟ ଉପାୟ ମଧ୍ୟ କିଛି ନଥିଲା। One thing what we did was, ଆମେ କିନ୍ତୁ ଗୋଟେ ବିଷୟ ସୁନିଶ୍ଚିତ କରିବା, we leave it to the God's will. ଆପଣମାନେ ଯେଉଁ ବଞ୍ଚିବା କେବଳ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଇଚ୍ଛା ସହିତ ବଞ୍ଚିବା ପଡ଼ିବ। She was in the hospital. ଆମେ ଯେତେବେଳେ ମେଡିକାଲକୁ ଆଶାରେ ଯାଉଛୁ, I could not go and see and help her. ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ଯାଇକି ମଧ୍ୟ ମୁଁ କେବେ ଦେଖିବାକୁ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ଚାହୁଁଥିଲି। Because I myself was needing help. ମୋର ଦେହ ମଧ୍ୟ ଅସୁସ୍ଥ କରୁଥିଲା। I just prayed one prayer. ମୁଁ କେବଳ ଗୋଟିଏ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଥିଲି, ମାତ୍ର କେବଳ ପ୍ରାର୍ଥନା। Lord, let your will be done. ପ୍ରଭୁ ମୋତେ ତମ ସମୟକୁ ମୋତେ ଜଣା। Whatever the plan you have in our life, let it be done. ମୋ ଜୀବନରେ ତୁମର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କ'ଣ ଅଛି, ଯୋଜନା କ'ଣ ଅଛି, ତାହା ମୋତେ ଟିକେ ଜଣାଇ ଦିଅ। And we just praise God for His mercy. ମୁଁ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କୁ ପ୍ରଶଂସା ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଜଣାଇଲି, ମୁଁ କେବଳ ହସ୍ତ ଉଠାଇକି ପ୍ରାର୍ଥନା କଲି। Today I wanted to give you two things. ମୁଁ ଆଜି ଆପଣଙ୍କୁ କେବଳ ଦୁଇଟା ବିଷୟକୁ ମୁଁ ପ୍ରମାଣିତ କରିବା ପାଇଁ ଚାହେଁ। If you have a Bible, you can open to Gospel according to Mark. ଆପଣଙ୍କୁ ଯଦି ବାଇବେଲ ଅଛି ତ ମୋ ସହିତ ଆପଣମାନେ ଖୋଲନ୍ତି ସୁଷମାଚାର ତାର ମାର୍କ Chapter 4, ମାର୍କ ପୁସ୍ତକ 4 35 to 41. 35 ଠାରୁ ଆମେ 41 ମଧ୍ୟରେ ଆମେ ଦେଖିବା। Someone can read. ଆମେ ଯଦି କିଏ ଅଛୁ ଆମେ ଟିକେ ପଢ଼ିବା। ମାର୍କ 4 35 41 ଏପରି ଲେଖା ଅଛି। ସେହି ଦିନ ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଳେ ଯୀଶୁ ସେମାନଙ୍କୁ କହିଲେ, ଆସ ଆଉ ଧରିକି ଯିବା। ସେଥିରେ ସେମାନେ ଲୋକ ସମୂହକୁ ପରିତ୍ୟାଗ କରି ସେ ଯେପରି ଥିଲେ ସେହିପରି ତାହାଙ୍କୁ ନୌକା ସାଙ୍ଗରେ ଘେରିଗଲେ। ପୁଣି ଅନ୍ୟ ନୌକା ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କ ସହିତ ଥିଲା। ଆଉ ପ୍ରବଳ ତୋଫାନ ହେଲା। ପୁଣି ତରଙ୍ଗ ଆଘାତରେ ନୌକା ଜଳରେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେବାକୁ ଲାଗିଲା। ସେତେବେଳେ ସେ ନୌକାର ପଛ ମଙ୍ଗରେ ମୁଚୁଲାରେ ମୁଣ୍ଡ ଦେଇ ଶୋଇ ପଡ଼ିଥିଲେ। ଆଉ ସେମାନେ ତାହାଙ୍କୁ ଉଠାଇ କହିଲେ, ହେ ଗୁରୁ, ଆମେ ମନୁ ଆପଣଙ୍କ କ'ଣ ଚିନ୍ତା ନାହିଁ? ଏଥିରେ ଯୀଶୁ ଉଠି ଧମକ ଦେଇକି ସମୁଦ୍ରକୁ କହିଲେ, ତୁମେ ହୋ ଚୁପ୍ କର। ସେଥିରେ ପବନ ବନ୍ଦ ହେଲା ଓ ସବୁ ଧୀର ସ୍ଥିର ହେଲା। ପୁଣି ଯୀଶୁ ସେମାନଙ୍କୁ କହିଲେ, ତୁମେମାନେ କାହିଁକି ଏତେ ଭୀରୁ? କ'ଣ ତୁମମାନଙ୍କ ବିଶ୍ୱାସ ନାହିଁ? ସେଥିରେ ସେମାନେ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଭୀତ ହୋଇ ପରସ୍ପର କହିବାକୁ ଲାଗିଲେ, ଏ ବ୍ୟକ୍ତି କିଏ ଯେ ପବନ ଓ ସମୁଦ୍ର ଉଭୟ ଏହାଙ୍କୁ ଆଜ୍ଞା ମାନନ୍ତି?
many of you know this incident? এই বাক্যକୁ এই ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଏ ବିଷୟକୁ ଆମେ କେତେ ଜଣ ଜାଣିଛୁ? Nobody knows. ଆମେ If you don't know, go and read the Bible. ଓକେ ଯଦି ଆମେ ବାଇବେଲ ପଢିବା ନା ତ ଆମେ କେବେ ଜାଣିପାରିବା ନାହିଁ। Jesus was going in the boat ଯୀଶୁ ନୌକାରେ ଯାଉଛନ୍ତି, with disciples. ସଂଘରେ ଶିଷ୍ୟମାନେ ମଧ୍ୟ ଥିଲେ। There was a strong wind. ଯେତେବେଳେ ପ୍ରବଳ ଏକ ପବନ ହେଲା, It created a huge waves. ଭୟଙ୍କର ସହିତ ଏକ ଛୋଟ ତୋଫାନ ମଧ୍ୟ ହେଲା। And the boat got stuck on the storm. ନୌକାଟି ଡଙ୍ଗାଟି ହଲିବାକୁ ମଧ୍ୟ ଲାଗିଲା। So this disciple got panicked. ଶିଷ୍ୟମାନେ ଯେଉଁମାନେ ଥିଲେ ସେମାନେ ଏତେ ମାତ୍ରାରେ ଭୟଭୀତ ଡରିବାକୁ ଲାଗିଲେ। Now even if we are there, we will do the same. ଆମେ ଥିଲେ ମଧ୍ୟ ସେ ପରିସ୍ଥିତିରେ ଆମେ ଉପଭୋଗ କରିବା। Let's not think that the disciple was bad. ସେମାନେ ଏକା ନାହିଁ କି ଶିଷ୍ୟମାନେ ପଛକୁ ଫେରିଛନ୍ତି, ସେ ତାହେଲେ ନାହିଁ। Now they are going to Jesus because he was sleeping in the back. ଯାଉଥିବା ସମୟରେ ଯୀଶୁ ପଛପଟେ ସେ ମୁଚୁରା ଦେଇକି ଶୋଇ ପଡ଼ିଥିଲେ। So they are waking up Jesus and telling Jesus, teacher, you are not worried, we are getting right. ଶୋଇଥିବା ସମୟରେ ଶିଷ୍ୟମାନେ କହୁଛନ୍ତି, ଗୁରୁ ଏତେ ତୋଫାନ ଆସୁଛି, ତମେ ଶୋଇପଡ଼ିଛ, ଆମକୁ ବହୁତ କଷ୍ଟ ଲାଗୁଛି, ଭୟ ଲାଗୁଛି ବୋଲିକି ମାନେ ଯୀଶୁକୁ କହୁଛନ୍ତି। Now Jesus gets up, ତାପରେ ଯୀଶୁ ଉଠିଲା ପରେ he shouts the storm, ସେ ହସ ଉଠାଇ ଧମକ ଦେଇ କହିଲେ, and he shouts at the waves. ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଧମକ ଦେଇ ତାକୁ ଚୁପ୍ କରିବା ପାଇଁ କହିଲେ। Now there is a calm situation, everything has calmed down. ସମସ୍ୟା ଆସୁନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଯୋଉ ସମସ୍ୟା ଥିଲା ତାହାକୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶାନ୍ତ କରିଦେଲେ। Now you read this word, ଆପଣ ଟିକେ ସେ ବାକ୍ୟ ଟିକେ ପଢ। 40th word, 40, 440. See, ସେ 40 ରେ ଲେଖା ହେଇଛି, ପୁଣି ଯୀଶୁ ସେମାନଙ୍କୁ କହିଲେ, ତୁମେମାନେ କାହିଁକି ଏଡ଼େ ଭୀରୁ, କଣ ତୁମଙ୍କର ବିଶ୍ୱାସ ନାହିଁ? now Jesus is asking disciples, why you are afraid, why you are fear. ଯୀଶୁ ଶିଷ୍ୟମାନଙ୍କୁ କହୁଛନ୍ତି, କଣ ତୁମେମାନେ ବିଶ୍ୱାସ ତମ ପାଖରେ ନାହିଁ କି? So what Jesus is trying to teach them. କଣ ଶିଷ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଯୀଶୁ ଶିକ୍ଷା ଦେଉଛନ୍ତି? Now secondly he is asking, do you still have no faith? ଏଠି ଦ୍ୱିତୀୟରେ କହୁଛନ୍ତି, ଅତ୍ୟନ୍ତ ଭୀତ ହେବା, ପରସ୍ପରକୁ କହିବା କଲେ ଏ ବ୍ୟକ୍ତି କିଏ ଯେ ପବନ ସମୁଦ୍ରକୁ ସେ ଆଜ୍ଞା ଦିଅନ୍ତି। So first he pointed out their fear. ପ୍ରଥମ ସେ ଭୟକୁ ଗୋଟେ ଚିହ୍ନଟ ମାଧ୍ୟମରେ ଶିଷ୍ୟମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଜାଣିଲେ। Secondly he says, why don't you have the faith? ଦ୍ୱିତୀୟରେ କହିଲେ, ତମମାନଙ୍କ ପାଖରେ କୌଣସି ବିଶ୍ୱାସ ନାହିଁ, କେତେ ଭୀରୁ କାହିଁକି? Now we have to understand, এই বিষয়କୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ବୁଝିବାର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି। where there is no faith, ଆମ ପାଖରେ ଯଦି ବିଶ୍ୱାସ ନାହିଁ, fear is there. ଭୟ ସମ୍ମୁଖରେ ଅଛି। Do you believe? We all have the faith. ଆପଣମାନେ ବିଶ୍ୱାସ କରୁଛନ୍ତି କି? ବିଶ୍ୱାସକୁ What is that faith? କଣ? ବିଶ୍ୱାସ କଣ? Now there are so many faith in our country. ଆମ ରାଜ୍ୟରେ, ଆମର ଭାରତବର୍ଷରେ ବହୁତ ଲୋକମାନେ ବିଶ୍ୱାସ କରନ୍ତି। So many people, they go to temple and they just think that God will bless them and save them. ସମସ୍ତେ ମନ୍ଦିରକୁ ଯାଆନ୍ତି, ସମସ୍ତେ ଆମେ ମନ୍ଦିରକୁ ବି ଯାଉ ଆମେ। Some people, they go to majhi and they worship and they think that God will save and bless them. ଆମେ ପ୍ରାୟ ଲୋକ ମନ୍ଦିରକୁ ଯିବା ସହିତ ମସଜିଦକୁ ମଧ୍ୟ ଯାଉଛୁ, ମସଜିଦକୁ ଯିବା ସହିତ ପ୍ରାର୍ଥନା ମଣ୍ଡଳୀକୁ ଯାଉଛୁ, ପୁଣି ଆରାଧନା ମଧ୍ୟ ଆମେ କରୁଛୁ ଆମେ। What is our faith? କିନ୍ତୁ ଆମର ବିଶ୍ୱାସ କଣ? What is our faith? କଣ ଆମର ବିଶ୍ୱାସ? What is our faith? Our faith is our Lord is Jesus Christ. ଆମର ବିଶ୍ୱାସ ହେଉଛି କେବଳ ସ୍ୱୟଂ ପରମେଶ୍ୱର, The God created heaven and earth. ପରମେଶ୍ୱର ସ୍ୱର୍ଗ ଆଉ ପୃଥିବୀକୁ ନିର୍ମାଣ କଲେ। He created man and woman. ସେ ସ୍ତ୍ରୀକୁ ଏବଂ ପୁରୁଷକୁ ମଧ୍ୟ ନିର୍ମାଣ କଲେ। In their generations we have come. ସେମାନଙ୍କର ବଂଶାନୁକ୍ରମେ ଆମେ ମଧ୍ୟ ଜନ୍ମ ହେଉଛୁ। And we are created by God himself. ପରମେଶ୍ୱର ତାଙ୍କ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଆମମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ମରାଇଛନ୍ତି। Psalm 139 it's written, God knows even our bones were created. ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଗୀତ ସଂଖ୍ୟା 148 ଯଦି ପଢିବା, ସମସ୍ତ ବିଷୟ ଏ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ସୃଷ୍ଟି। And God loves us. ପରମେଶ୍ୱର ଆମମାନଙ୍କୁ ସ୍ନେହ କରନ୍ତି। When man sinned, ପରମେଶ୍ୱର
ମଧ୍ୟ ବିଚ୍ଛିନ୍ନ ରୂପରେ and man has separated from God. परमेश्वरଙ୍କର ମନୁଷ୍ୟ ତାରିକି ଭିନ୍ନତର ଭାବ ଗଠିତ ହୁଏ। But God still loves man because he is the creation of his hand. परमेश्वर ଆମକୁ ହସ୍ତରେ ବନାଇଛନ୍ତି ତାହାଙ୍କର ପ୍ରତି ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଆମକୁ। So many years down the line, ବହୁତ ବର୍ଷର କଥା ଏ ବିଷୟକୁ ଆମେ ସମୀକ୍ଷା କରିବା। God comes in the form of Jesus. परमेश्वर ମଧ୍ୟ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କୁ ନିଜ ଆମ ଦୁନିଆକୁ ମଧ୍ୟ ପଠାଇଥିଲେ। He called Emmanuel, God is with us. ସେ ଆମମାନଙ୍କ ସଙ୍ଗରେ परमेश्वर ଆମକୁ ଡାକିଥିଲେ ମଧ୍ୟ। He explained and preached what is kingdom of God. स्वर्ग राज्यर विषय ନେଇକି ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ମଧ୍ୟରେ ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆମମାନଙ୍କୁ ଶିକ୍ଷା ମଧ୍ୟ ଦେଇଥିଲେ। To understand that we have to read gospel. तो ବୁଝିବାର ଯଦି ଅଛି ଜାଣିବାର ଯଦି ଅଛି ତେବେ ଆମେ ସୁସମାଚାରକୁ ଆମେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ପଢ଼ିବାର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଟେ। That is why I tell you to read gospel, because that's where what Jesus has preached is out there. ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ନିବେଦନ କରୁଛି ଆମମାନେ ନିହାତି ବାଇବେଲକୁ ପଢ଼ିବା ଆବଶ୍ୟକ, କାରଣ ଏଇଠି ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଯାହା ପ୍ରଚାର କରିଥିଲେ ସେ ସତ୍ୟତା ବିଶ୍ୱକୁ ଆମମାନେ ପଢ଼ିବାକୁ ପାଉଛୁ। In the end, ଶେଷ ସମୟରେ Jesus died on the cross, ଯୀଶୁଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁବରଣ କ୍ରୁଶିଫିକ୍ସର ମୃତ୍ୟୁବରଣ ହେବା ପରେ shed his precious blood, ଆମର ପାଇଁ ସେ ଆମର ପାଇଁ ରକ୍ତ ମଧ୍ୟ ହରାଇଛନ୍ତି and opened the gate of salvation. ଆମଙ୍କର ଉଦ୍ଧାରର ଏକ ପଥ ଆମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଦେଖାଇଛନ୍ତି। And he died. ସେ ମୃତ୍ୟୁ Third day he rose again, ତୃତୀୟ ଦିନ ସେ ପୁନରୁତ୍ଥାନ ହେଲେ and he went to the heaven. ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍ୱର୍ଗାରୋହଣ କଲେ। You understand this much? ଆପଣମାନେ ବୁଝିପାରୁଛନ୍ତି କି ଏ ବିଷୟରେ? You have to reply. You cannot say that. ଆପଣମାନେ ଟିକେ ହଁ କି ନା ମୋତେ ଜବାବ ଦିଅନ୍ତୁ। You understand this much? Now from heaven God said, I will come again. ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ କହନ୍ତି ମୁଁ ସ୍ୱର୍ଗକୁ ଯାଇକି ପୁଣି ଥରେ ତୁମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ମୁଁ ଆସିବି। And I will take you all my children to be with me forever. ମୁଁ ଯାଇକି ଆସିଲା ପରେ ମୋ ସଙ୍ଗରେ ତୁମମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୁଁ ସ୍ୱର୍ଗକୁ ନେଇକି ଯିବି। That is called eternal life, forever and ever. ଏଇଟା କହୁଛି ଅନନ୍ତ କାଳୀନର ଏକ ପ୍ରେମ ଆଉ ଅନାଦି କାଳର ଏକ ସମୟକୁ ପ୍ରେମତାକୁ ଅତୁଟ ପ୍ରେମତାକୁ ଦର୍ଶାଏ। But for that reason, ଏବେ କେତେବେଳେ ଆମଙ୍କର ଜୀବନରେ କେତେବେଳେ କମି ଘଟି ଯେତେବେଳେ ଆମର ରହୁଛି, we have to live a life pleasing God. ଆମେ ଯଦି ପ୍ରକୃତର ଜୀବନକୁ ଚାହୁଁଛୁ ବଞ୍ଚିବା ପାଇଁ ତ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ସହିତ ଆମେ ବଞ୍ଚିବା। He is not asking us to walk hundreds of miles. ପରମେଶ୍ୱର କହୁନାହାନ୍ତି ତମେ 100 କିଲୋମିଟର ତମେ ଚାଲିକି ଯିବା ପାଇଁ। He is not asking us to climb the tallest hills. ଆମକୁ କହୁନାହିଁ କି ଆମେ ନିଜ ପାର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ ଚାଲି ଚାଲି ଆମେ କୌଣସି ପ୍ରକାର ପାହାଡ଼କୁ ଯିବା ପାଇଁ। He is not asking anything which will be difficult for us to do. କୌଣସି ଜଟିଳ ପରିସ୍ଥିତିକୁ ଯିବା ପାଇଁ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଆଦେଶ କେବେ ଦେଉନାହାନ୍ତି। Simple, loving and humble life. ଏକ ସରଳତା ଭାବ ନମ୍ରତା ସହିତ ଏକ ପ୍ରେମର ଏକ ଅତୁଟ କାମକୁ ପ୍ରକାଶନ କରନ୍ତି। Believe in Jesus. ଆମେ ଯୀଶୁଙ୍କ ଠାରେ ବିଶ୍ୱାସ କରିବା ପଡ଼ିବ। He has forgiven my sin ସେ ଆମଙ୍କର ସମସ୍ତ ପାପକୁ କ୍ଷମା କରିଅଛନ୍ତି। and stays with me forever. ସେ ଆମକୁ ଉଦ୍ଧାର କରିକି ମୋତେ ଅନନ୍ତ କାଳ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କ୍ଷମା ଦେଉଛନ୍ତି। If you don't have that faith, ଯଦି ଆମେ ସେ ବିଶ୍ୱାସରୁ ଯଦି ଯିବା ନାହିଁ, there is no point in worshiping God. ଆମେ ତେବେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କୁ ପ୍ରଶଂସା କରିବାର ମଧ୍ୟ କିଛି ମୂଲ୍ୟତା ନାହିଁ। There is no benefit or no blessing you can expect from God. କୌଣସି ପ୍ରକାର ଆଶୀର୍ବାଦ ପାଇବା ଆମେ ଯୋଗ୍ୟତା ନାହିଁ ଯଦି ଆମେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ପ୍ରଶଂସା କରିବା ନାହିଁ ବିଶ୍ୱାସ ସହିତ। First, submit to God and accept Jesus as our Creator. ପ୍ରଥମେ ନିଜକୁ ଆମେ ସମର୍ପଣ ଯୀଶୁଙ୍କୁ କରିବାର ଅଛି, ତାପରେ ଆମେ ବିଶ୍ୱାସ କରିବାର ଅଛି, ଆମେ ଗ୍ରହଣ କରିବାର ଅଛି। Then you have to believe in His word. ତାପରେ ଯାଇକି ଆମେ ବିଶ୍ୱାସ କେବଳ ବାକ୍ୟରେ ଆମେ କରିବାର ଅଛି। And He has promised, I will live with you forever. ସେ ଆମମାନଙ୍କୁ ପ୍ରମିସ୍ କରିଛନ୍ତି ବା ଆମମାନଙ୍କୁ ସେ କମାଣ୍ଡମେଣ୍ଟ କରିଛନ୍ତି, ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିଛନ୍ତି ମୁଁ ତୁମକୁ ଆସୁଥିବା ଦିନମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ନିହାତି ମୋ ରାଜ୍ୟ ନେବା ପାଇଁ ସୁଯୋଗ ଦେବି। Many times we forget that God is with us. ଆମେ ବହୁତ ସମୟରେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଆମେ ଭୁଲି ଯାଉଛୁ। But He is there always. କିନ୍ତୁ ସେ ସବୁବେଳେ ଆମମାନଙ୍କ ସଙ୍ଗରେ ଅଛନ୍ତି। Now you come back to that boat incident. କୌଣସି ପ୍ରକାର ଅସୁବିଧା ସମୟରେ ହଠାତ୍ ଦୈବାତ କେବେ ଆସନ୍ତି ନାହିଁ। Jesus has done miracle. ଯୀଶୁଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ସମସ୍ତ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ କାମ ମଧ୍ୟ ହୁଏ। Jesus has preached many things to disciples.
शिष्य मानक मध्य रे यीशु अनेक विषय प्रचार मते करथिले They have seen all these things. से मान समस्त विषय मते प्राण भाव कहि मते थिले Now they are going in the boat. आमे सेही डंगारे में आमे जाऊ पछु आमे But they forgot everything. कि परमेश्वर समस्त विषय प्रत्येक मुहूर्त रे They saw only the storm and waves. जेते बेला मन कर कठिन क्षेत्र काम परिस्थिति का मन को गहिरता भाव रे कठिन परिस्थिति नहीं They forgot what Jesus can do. आमे भूली जाऊ छु कि परमेश्वर हमके कोन करथि Because they forgot their faith. किंतु कारण हम एति विश्वास करबा दरकार कि परमेश्वर हमर विश्वास तो एबा हम विश्वास करबा अछि That is what this 40th verse is saying. Why you are afraid and where is your faith? सेति भाई 41 पदरा में देखि पर तमे काहे केते धीरो कि परमेश्वर कहउछ तमे काहे कि विश्वास करना हो So my point is, मोर कहबार उद्देश्य एहा if you are in fear, जदि तुमे भयभीत अछ let it be regarding the family. परिस्थिति एक पारिवारिक जीवन मध्य में क्यों जदि बा हो काहे It may be a financial problem. एही पर आपन आर्थिक जटिल परिस्थिति It may be a health problem. एही पर आपन शरीर एक दुर्बलता But if you are in fear, किंतु जदि बा आपन भय भी जदि बा अछि you are not in a faith. आपन माने के विश्वास करना And you are not with God. आपन सदा परमेश्वर बिना हाथ टोटल So I encourage you this morning. मु ए समय रे आपन उत्साहित करिया को चाहे Remember who is with you. मने पकाइबा को पड़िबो परमेश्वर हम संग अछथि How the disciples forgot when the Jesus was with them. शिष्य माने यीशु को थिबा समय केमिति भूली जाइतिले We also forget आमे मने से परे पासिरि जाउ छाके when the storm comes, अनेक समस्या मन को पाखो आसे when the waves come, एक झड़ तूफान में परिस्थिति को लेके आसे we get into fear. आमे भय को आमे प्रथम स्थान पर देउ छु आमे We run pillar to post, आमे केते बेला आमे दौड़ू छु आमे को से को किछि पाइबा आशा रे which is absolutely not required. ए छ हमर कोन से को निवेदन त न Because Jesus is with us, किंतु यीशु जे परमेश्वर हम संग अछथि He can stop any amount of storm. समस्त विषय को जे धमक दे के शांत करते He can stop any size of waves. जहां भी जदि परिस्थिति की बात कौन सी प्रकार थिले सीधा परमेश्वर मान को सेtre मुखुला को चाहते It can be a health or any problem what we हम face. परिस्थिति हमरो शरीर रो हो कि जे कौन सी परिस्थिति थिले मध्य God can do the miracle. आपन को परमेश्वर आशीष कर माझी मध्य शक्ति भाव करेगा कार्य करिया You चाहते believe that? हम विश्वास करू छी Hallelujah. हालेलुया God bless you all. And I want to tell you one more thing. परमेश्वर आप समस्त आशीर्वाद करंतु कोणी आपन गोटे विषय को कहया चाहू छी The first thing what I spoke is fear not. प्रथम विषय थिला मोर भय कर नाही Matthew chapter 6. माथ्यू पुस्तक 6 6:24. 24 एपर लिखा है कौन सी दुई लोक 25. Matthew 6:25. माथ्यू 6:25 लिखा है एथि निमंते मु तुमन को कहूची कोन खाइबो बा कोन पीबो एपरे भाड़िक मानक जीवन निमंते कियोबा कोन पिंदिबो एपरे भाड़िक मानक शरीर निमंते मध्य चिंता करो नहीं भोग्य अपेक्षा जीवन और वस्त्र अपेक्षा शरीर की श्रेष्ठ नुहे Yeah, here it is written. Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body. Do not worry. What is worry? चिंता करो First, fear not. प्रथम थिला भय करना है Second, worry not. द्वितीय रहला चिंता करना है See, I am not telling my words. एटा मो विषय रे मो शब्द मो कोन है That's why I read from the Bible, and this is Jesus' story. जहां बाइबल लिखा है जहां यीशु को दे ताहा हम पढ़ी के सुनिबा So you may ask me, आपण जो मते पछाड़ीबे say I need food, I need this, so how can I not be worried? केमिति मो चिंता हेबी नै मते खाइबार आवश्यकता पड़ी छु मते तो रहबा पाए घर आवश्यकता मते पिदियो में बसला आवश्यकता So here it says in 27, एटी भी 27 रे मते क्लियर कथा कहू छी it says that by worrying, what can you do with that? तुमे कोहो नै कि मु कोन करि पारिबी
worry, can you change something? चिंता अमन को परिवर्तन को आने You cannot do, by worrying you cannot do anything. That's what it is practically saying in the Bible. वास्तविक में एक लिखा है चिंता अमन को कौन सी को परिवर्तन को आने नहीं बिल्कुल भी सेठी पे प्रमाण करा जाए Yeah, but you have to again bring your faith there. तुम्हें जल्दी पूर्ण थोड़ा जल्दी एक विश्वास को हम जीवन में जो तुम जीवन को आने को Jesus has promised, I am with you till the end of the world. एठी वाक्य प्रमाणित भाव रे यीशु कहते मु सदा सर्वदा अनंत काल सुस्त तुम संग अछि Bring your worries into Jesus. आमे जदि परिस्थिति को जदि आने बा चिंता को जदि यीशु को निकट को आने बा How to bring? आमे केमिति आने बा By praying. आमे प्रार्थना सहकार आने आवश्यकता God is with us, He listens to our prayer. आमे परमेश्वर सहित रहिने परमेश्वर हम सहित रहिबे जदि आमे से विषय को आने चलिबो Many times we do that. आमे सब बेला आमे से विषय के करू छ हमें But what afterwards? किंतु तापर हम विषय देखिबा After praying and giving worries to God, do we believe that? आमे प्रार्थना कला परे मते सब बेला हम खाली विश्वास करू छु कि We worry, we pray, and still we will worry. आमे चिंता प्रार्थना तापर से हमें कोनो विचार को हमें कोनो एकत्र भाव करि पारु छु कि But if you really believe in God, प्रकृत जो हमें ईश्वर को विश्वास करिबा your faith is proper. वास्तविक जो सत्यता जो हमें विश्वास करिबा Once you pray and given your worry and fear to God, हमें आउ थरे एक विश्वास सहित चिंता को जदि प्रार्थना को आनिबा afterwards you should not worry. तापर हमें डरिबार मध्यम पाके रहइबो नै You understood? बुझि पाछथि Go home and read 1 Samuel 1st chapter. प्रथम सामुएल प्रथम अध्याय प्रथम Go home and read. No, I'm not telling you. एठी पढंतु नै घर को जे के हमने पढंतु There one lady was there named Hannah. जति बेला हम देखि पारछु सामुएल पुस्तक लेखा है गोटे स्त्री थिला से अछि हाना She had a lot of problem at home. ता परिवार एते समस्या थिला She couldn't bear that problem. से एक बहुत जटिल परिस्थिति से पड़ी थिला She went to the temple. से मंदिर को गला She prayed. से प्रार्थना कला Poured out her heart. से हृदय से प्रार्थना कला All her worries and fears she put there. चिंता और भय को से परमेश्वर को प्रार्थना रे रखिला And she came back. तापर से घर को फेरी आसीला Go and read the Bible, what it says. यदि बाइबल में कौन हमको प्रमाण करे बाइबल She was never worried again. तापर से किसी को चिंता करना है Hallelujah. हालेलुया This is called faith. एक जब परमेश्वर को विश्वास It's not that we pray and again we start worrying and fearing. हमें एठा नहीं प्रार्थना करिबा पुणी हमें पुणी चिंता रे पड़ी छिबा हमें If you do that, हमें जदि हम एंती प्रार्थना एंती करिबा God is not going to do anything. हमको परमेश्वर कौन से प्रकार करिया पे मतलब के असह्य रहे बेलाई That is why he is rebuking the disciples. ता अर्थ काहे कि परमेश्वर जो शिष्य मान को मध्य बेले बेले घृणा मध्य करथिले Where is your faith? एजी सत्य माने देखो कि विश्वास को परमेश्वर देखियो को चाहती Why do you afraid? तमर भय कोन I am with you. मु तम संग अछि Whether I am sleeping, because the Bible says God never sleeps or slumber, but Jesus slept. किंतु कौन से पिता परमेश्वर सोते नहीं किंतु नौकर जो लिखा हो जैसे बच्चों भागों से सोई पड़ते हैं But Jesus slept because he was in a human body. काहे कि यीशु क्रिस्ट को प्रमाण मते परिवार थिला से जो हम भले मते एक मनुष्य भाव थिले समय He went through all the things what we go through, whether it's hunger or thirst or sleep. भोकिरा मते हो किबा विचार हो जहाँ असुविधा हो कि सब विषय परमेश्वर जानथिला मानकर आवश्यकता Because he is God himself, कारण से निज स्वयं से परमेश्वर थिले even when he sleeps, से जो सोई पड़थिले his power is not reduced. से निजर शक्ति को केवल हराउन थिले God is God. परमेश्वर ही परमेश्वर माने परमेश्वर उठती That is why I encourage you this morning. मु सेठी आपको ये समय उत्साहित करिया चाहे If we believe God is with us, तमे जदि विश्वास करिबो कि परमेश्वर let us not fear. आपन के भय करिबे नाही Let us not worry. केबे आपन चिंता करिबे नाही Because God will do wonders. किंतु परमेश्वर हमको सब करिया चाहते Hallelujah. हालेलुया One
think my wife told you when the oxygen was coming down, she was not afraid. ଯେତେବେଳେ ତାକୁ ଅକ୍ସିଜେନ ଦିଆହେଉଥିଲା ସେତେବେଳେ ସେ ଭୟ କରୁନଥିଲେ। Sometimes I think that is the only thing saved her through God. ସେଇଟା ମୁଁ ଯାହା ଭାବୁଛି କେବଳ ସବୁ କିଛି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ହିଁ ସବୁ ସମ୍ଭବ ଥିଲା। Scientifically they proved ବାସ୍ତବିକରେ ଏଇଟା ଗୋଟେ ସୁନିଶ୍ଚିତ ଅଟେ କି when we fear and worry, ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଚିନ୍ତା ଆଉ କେତେବେଳେ ଭୟ ଆମ ପାଖରେ ରହେ, our immunity goes down. ଆମର ଯୋଉ ଆତ୍ମିକତା ଦିଗ, ଆମର ଯୋଉ ମାନସିକତା ତଳକୁ ତଳକୁ ଯାଏ ଆମମାନଙ୍କର। You understand when the immunity goes down? ଆପଣମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି କି ଆମର ଚିନ୍ତା କେତେ ଆମକୁ ଖାଉଛି? Your strength goes down. ଆମର ଯୋଉ ଶକ୍ତିଟା ଧୀରେ ଧୀରେ ହ୍ରାସ ପାଇ ପାଇ ଯାଏ ତଳେ। When the virus attacks, ଆମମାନଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଶୈତାନ ଏମିତି ପ୍ରଭାବିତ ଆମମାନଙ୍କ ଜୀବନକୁ ଧରେ ବାନ୍ଧି ଦିଏ। your body cannot fight that virus. ଆମେ କୌଣସି ପ୍ରକାର ଭାଇରସକୁ ଆମେ କି ମଧ୍ୟ ଶରୀର ସହିତ ଆମେ ଲଢ଼େଇ କରିପାରିବା ନାହିଁ। When your treatment medicine comes, ଯେତେବେଳେ ଆଜି ମେଡିସିନ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଖାଇବା, they have to work through your body to fight the virus. ଆମେ ମାନେ ବଡି ମାଧ୍ୟମରେ ସେ ମେଡିସିନ ଭାଇରସକୁ ଲଢ଼େଇବାକୁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରୟାସ କରେ। The medicine never goes and directly fight the virus. ଆମେ ସେ ମେଡିସିନ ଖାଇବା ସମୟରେ ମେଡିସିନ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ସେ ଭାଇରସକୁ କେବେ ଲଢ଼େ ନାହିଁ। So if your body is weak and unable to fight, ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଶରୀର ଦୁର୍ବଳ ଥାଏ ଅନେକ ସମସ୍ୟା ଦେଖାଦିଏ। the medicine can do nothing. ମେଡିସିନ ମଧ୍ୟ କୌଣସି କାମ କରିବ ନାହିଁ। The one thing, many death was there because of the fear. ବହୁତ କିଛି ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିବା ଲୋକଙ୍କୁ ଦେଖୁଛି କେବଳ ଗୋଟେ କାମ ଥାଏ କେତେବେଳେ ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଭୟ। It's natural to get fear when there are so many deaths are there. ମୃତ୍ୟୁ ଦିକ୍ଷା କାରଣ ହୁଏ, ଗୋଟେ ଭୟର ମଧ୍ୟ ହୁଏ, ବାସ୍ତବିକତାରେ ମଧ୍ୟ କେତେବେଳେ ହୁଏ। But in other way around, ଆଉ ଗୋଟେ ବିଷୟ ଯଦି ଦେଖିବା ବିଷୟକୁ, if you are not fear, so many deaths would have not happened. ଯଦି ଆମକୁ ବେଳେବେଳେ ଏଇଟା ହୁଏ, ଯଦି ଚିନ୍ତା ନାହିଁ କୌଣସି ଗୋଟେ ବିଷୟକୁ ଆମମାନେ କି ଆମେ ସ୍ମରଣ କରିପାରିବା ନାହିଁ। That is why our God says 365 times in the Bible. ଏଇଥିପାଇଁ ଆମର 365 ଶବ୍ଦରେ ଆମକୁ ପ୍ରମାଣିତ କରେ ଭୟ କର ନାହିଁ। I can tell you hundreds. Isaiah 41:10, Isaiah 43:1. There are hundreds of places written, fear not. ଶହେ ଥର ମଧ୍ୟ ମୁଁ କହିପାରିବି, ଲେଖା ମଧ୍ୟ ହେଇଛି, ଲେଖା ବାରମ୍ବାର ଅଛି ବାଇବେଲରେ, ତମେ ଭୟ କର ନାହିଁ, ତମେ ଭୟ କର, ତମେ ଭୟ କର ନାହିଁ। Matthew 6 we saw, worry not. ଏଇଠି ମଧ୍ୟ ଲେଖା ହେଇଛି ଭୟ କର ନାହିଁ। ମାତ୍ର ପୁସ୍ତକରେ Be bold and courageous. ଆମମାନେ ସବୁବେଳେ ଉତ୍ସାହିତ And God has called us to the victorious life. ଆମମାନଙ୍କୁ ପରମେଶ୍ୱର ବିଜୟ କରିବାକୁ ଚାହାନ୍ତି ତାଙ୍କର ବାକ୍ୟ ମାଧ୍ୟମରେ। We may not have power, we may not have super things, ଆମମାନଙ୍କ ପାଖରେ କୌଣସି ଏକ ସୁପର ପାୱାର ଶକ୍ତି ନାହିଁ କି ଆମେ ନିଜକୁ ନିଜ but we have Jesus with us. ଏଇଟା ପରମେଶ୍ୱର ହିଁ ସମ୍ପର୍କ ଯଦି ସମ୍ଭବ। You and me can make the difference in the world. ଆମେ ଆଉ ମୁଁ ଆଉ ଆମେ ସମସ୍ତେ ମିଶିକି କେବଳ ପରମେଶ୍ୱର ସହିତ ରହିଲେ ପରମେଶ୍ୱର ସମସ୍ତ ବିଷୟରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବାକୁ ଚାହାନ୍ତି। It's not how long we live in the world, ଏଇଟା କହୁନାହିଁ କେବଳ 1000 ବର୍ଷ ତକ ତମେ ବଞ୍ଚିକି ରହିବ, but how we live for God. ଆମେ କେମିତି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ସହିତ ବଞ୍ଚିବାକୁ ପଡ଼ିବ। Make a difference where you have been placed by God. ଆମେ ଏକ ଭିନ୍ନତମ ଭାବରେ ପ୍ରତ୍ୟାଦେଶ ସହିତ ଆମେ ବଞ୍ଚିବାକୁ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ସହିତ ବଞ୍ଚିବାକୁ ଶିକ୍ଷା ଦେବାକୁ ପ୍ରମାଣ କରୁ। Being honest, ଆମେ ସବୁବେଳେ ନିର୍ଭରତା ସହିତ ଆମେ ରହିବାକୁ ପଡ଼ିବ। being truthful, ଆମେ ଗୋଟେ ସତ୍ୟତା ସଚ୍ଚୋଟ ରହିବାକୁ ପଡ଼ିବ। being humble, ଆମେ ନମ୍ରତା ସହିତ ରହିବାକୁ ପଡ଼ିବ। and God fearing. ଆମେ ପରମେଶ୍ୱର ଭୟ ସହିତ ରହିବାକୁ ପଡ଼ିବ। And show the boldness to the world. We are not fear of anything in this world. ଯଦି ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ସଂସାର ଅନେକ ବିଷୟକୁ ଯଦି ଭୟ ସଠିକ ରହିଥାଏ, ତେବେ ଏ ବାକ୍ୟ ଯଦି ଆମକୁ ଉତ୍ସାହିତ କରେ, We fear only of God. ଆମେ କେବଳ କାହାକୁ ଭୟ କରିବା? ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଭୟ କରିବା। God will lift you wherever you are. ପରମେଶ୍ୱର ଆପଣଙ୍କୁ ଚାହାନ୍ତି, ବଞ୍ଚାବାକୁ ଚାହାନ୍ତି। ଆପଣ ପରିସ୍ଥିତି ଯେକୌଣସି ପରିସ୍ଥିତିରେ ଥିବେ ସେଟା ଚାହାନ୍ତି ବଞ୍ଚିବା ପାଇଁ। Don't ever think କୌଣସି ବିଷୟ ନାହିଁ only money is the blessing. କୌଣସି ବିଷୟ ଏମିତି ନାହିଁ କେବଳ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଛାଡ଼ିକିରି ପଇସା ଆପଣଙ୍କୁ ସେ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେବ ବୋଲିକି। God blesses us in many ways. ପରମେଶ୍ୱର ଆପଣଙ୍କୁ ଅନେକ ରାସ୍ତା ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣଙ୍କୁ ବଞ୍ଚାଇବାକୁ ଚାହାନ୍ତି। Through health, ଶାରୀରିକ ସୁସ୍ଥତା ଦ୍ୱାରା, through family, ପରିବାର ମାଧ୍ୟମରେ, through satisfaction and peace. ଆମମାନଙ୍କର ଏକ ଶାନ୍ତିକାରକ ଜୀବନମୟ ସଦୃଶରେ। And He has promised us He will meet all the necessary needs. ଆମକୁ ଯାହା ଆବଶ୍ୟକତା ବିଷୟ ପରମେଶ୍ୱର ତାହାକୁ ଦେବାକୁ ମଧ୍ୟ ଚାହାନ୍ତି। He never promised all your fantasies will be fulfilled. ସେ କେବେ ମଧ୍ୟ କହନ୍ତି ନାହିଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଯାହା ଆବଶ୍ୟକତା
ସବୁ ମୁଁ ତମକୁ ଦେବି ବୋଲି। Many people think when God blesses, He gives a lot of money and houses. ଲୋକମାନେ ଏମିତି ମଧ୍ୟ କହନ୍ତି ନାଇଁ ପରମେଶ୍ୱର ମୋତେ ବେଶୀ ବିଷୟ ମୋତେ ଆଶୀର୍ବାଦ କରିଅଛନ୍ତି ବୋଲି କହନ୍ତି। No, my dear friend. ଏମିତି କେବେ ମଧ୍ୟ ସମ୍ଭବ ନାହିଁ ମୋ ପ୍ରିୟ When God bless, ପରମେଶ୍ୱର ଆଶୀର୍ବାଦ He gives His word and give you peace. ପରମେଶ୍ୱର ଆଶୀର୍ବାଦ କେବଳ ତାଙ୍କର ଶାନ୍ତି ଏବଂ ତାଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦ ଯୁକ୍ତ ଦ୍ୱାରା ହିଁ ହୁଏ। When God bless you, ଯେବେ ଆମମାନଙ୍କୁ ପରମେଶ୍ୱର ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତି recognize that it is God's hand which has given you the peace. ସ୍ମରଣ କରିବା ଆଶୀର୍ବାଦ ଯେତେବେଳେ ଆମମାନଙ୍କ ତାଙ୍କର ବଳବତ୍ସର ହସ୍ତ ଆମଙ୍କର ମସ୍ତକରେ ଅଛି। And all your basic needs will be met. ଯାହା ଆମଙ୍କର ଆବଶ୍ୟକତା ପଡ଼ୁଛି ତାହା ଜାଣନ୍ତି ଏବଂ ଆମକୁ ଦେବା ସମସ୍ତ। That's why Bible says, fear not and worry not. ତେଣୁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ମନେ କହୁଛି ଭୟ କରିବା ନା କରିବା ନାହିଁ। Live a victorious life. ଯଦି ଆମେ ବଞ୍ଚିବା କେବଳ ବିଜେତାର ସହିତ ଆମେ ବଞ୍ଚିବା ଅଛି। Be joyful. ଆମେ ଆନନ୍ଦ ସହିତ ବଞ୍ଚିବା ପଡ଼ିବ। Give all glory to God. ଆମେ ପରମେଶ୍ୱରକୁ ଗୌରବାନ୍ୱିତ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Let's pray. ଆମେ ସମସ୍ତେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା। Gracious Father, we want to thank you for this wonderful Sunday morning, Lord. As we enable us to gather in this fashion, what a joy to be with your believers. Lord, so many years you enable us to sustain this way, to worship you. As they work in various places, Lord, it's an opportunity for them to have the fellowship, support one another, and worship together your name. We just honor you. We will just, Lord, lift your name and adore you, Lord. We praise you. And we want to thank you for all the blessing what you have given to us, Lord. Lord, it is not our hard work. It's not our brain. But Lord, it is your grace which has blessed us with the work, Lord. As you've given us the family, the children, friends, the fellowship, Lord, it is your abundant love which has led us this far. As the word says, fear not and worry not. We just put every fear, every worry into your feet, Lord. As you promised, Lord, let your spirit cover each one of them. Let your peace go into every heart here, Lord. Whether it's a child, a male or female, or anyone at any stage, I pray that they can experience the spirit and peace in a special way, Lord. I pray for the special needs of these people. They will have need in the health. They will have the need in the financial. They have the need in the relationship. Lord, in everything is known to you. There is nothing hidden, Lord. I pray that whoever prays to you, Lord, reward them richly, heal them, and fulfill their heart's desire. In the end, Lord, we just pray that let your will be done. We just surrender into you. Wherever you placed us, enable us, Lord, to live a testimony life, a witness life for you. Wherever we are there, enable us to live glorifying your name, Lord. As John the Baptist says, Lord, let me decrease and you increase. We just honor you, lift you, bless each one of them. Lord, as they gather here, let your spirit cover them. Let your spirit lead them. As they disperse after some time, I pray that they take the peace, the joy from here. Wherever they go, Lord, I pray that your spirit follows them. As you promise, you live with us forever and ever. Lord, enable us, strengthen us to stand when the waves are there, when the storm is there, not to fear and worry, but Lord, come to you, believing and trusting, my God is with you, who can do all wonders and all miracles. Thank you for speaking to us. I pray that everyone will read the word of God, be blessed and be blessing to others. Thank you once again, Lord. Let your name be glorified. Let your will be done. Thank you. In Jesus' name we pray. Amen.